vamos a llegar a la quinta de los Aguiñadas. Sí, pero antes de... Antes Sí, de... ahí por donde estés arena al frente. Ah, vaya. Adelante. Y yo puse mi cabeza a trabajar, el día que me volvió la cabeza, pero dije, ese es Douglas Ramírez, que fue profesor de ellos. Sí, pues vino. Así que estuve en la casa de él, allá por la Guardia Nacional, un Sí. tantito adelante. Bueno, después donde no, Ah, de sí. la dirección, sí. Ah, pues sí. Y después vino otra de aquí, y que sí le parecieron bastante bien las cositas que hace poco le mandé. Y que siempre que encuentre a alguien, sea de algún amigo que venga, que me avisen para ver en qué posibilidades estoy mandarle, qué es posible en mi corazón. Y saludes a todos mis niños.